Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Okamil Firdaus. Saya di sini akan melakukan tindakan keperawatan kepada pasien TB. TB. Pasien tersebut berada di samping saya. Kemudian saya akan melakukan DOPS tentang cara batuk efektif dan juga pencase tentang menggunakan masker. Karena pasien TB itu dikhawatirkan akan menularkan kepada orang lain. Justru menggunakan masker itu mencegah. Pasiennya sedang berada di samping saya. Ibu, maaf mengganggu. Dengan ibu siapa? Ibu N ya, benar? Mohon maaf teman-teman. Jadi identitas pasien tersebut harus tidak boleh kasih tahu pasien tersebut dengan Nyonya N. Betul Bu, dengan Nyonya N. Betul. Di sini ibu sedang mengalami penyakit yang bisa dikatakan jarang. Nah, ibu sekarang mendapatkan penyakit TB. Apakah ibu sudah mengetahui kan kemarin dari hasil lab kemarin? Udah. Ibu apa yang dirasakan sekarang? Sesak atau susah kesulitan bernapas? Sesak ada. Iya. Ya, Kemudian kadang susah napas. untuk mengeluarkan dahaknya susah ibu? Susah ya? Jadi teman-teman, pasien TB ini sangat kesulitan untuk mengeluarkan dahak. Nah, nanti saya akan menggunakan cara ini agar pasien TB atau penyakit yang susah mengeluarkan dahak itu bisa mengeluarkan dahak. Jadi saksikan ya. Baik Ibu, untuk cara mengeluarkan dahak itu Ibu harus persiapkan terlebih dahulu. Yang pertama itu adalah handuk. Misalkan ibu mau diperagakan langsung untuk mengeluarkannya atau nanti saja di rumah? Nanti saja di rumah. Oh, baik. Caranya saja. Caranya saja mungkin ya untuk peragaannya, karena terbatas juga teman-teman, alat dan bahannya juga tidak ada. Kemudian kita peragakan saja Bu ya. Misalkan di sini sudah ada handuk Ibu ya. Nah, Ibu ini kemudian di sini harus ada tisu. Di sini ada tisu Ibu ya. Jangan lupa. Kemudian Ibu siapkan cangkir atau alat untuk menampung dahak tersebut. Ini si alat ini gunanya untuk menampung dahak nanti kalau sudah Ibu keluarkan. Nah, caranya Ibu itu tarik nafas dalam 3 kali Bu ya. Tarik nafas dalam, tahan. Yang ketiganya Ibu langsung batukan. Itu, coba Ibu. Coba. Ketiga kalinya. Gitu kan. Nah, ini sambil harus dibungkukkan Bu ya. Nah, setelah itu Ibu jangan sampai ini berceceran Bu ya dahaknya. Baik, mungkin hanya seperti itu caranya. Tapi kalau bisa Ibu sebelum mengeluarkan dahak, sebelum mengeluarkan batuk efektif itu harus minum air hangat Bu ya. Dibantu dengan air hangat. Nah, baik, mungkin segitu untuk dopsnya. Nah, untuk video yang kedua itu akan melakukan pencase. Ibu, pencase itu adalah pendidikan kesehatan Bu ya. Menjelaskan kepada Ibu bahwa Ibu harus menjaga kesehatan Ibu, diri sendiri dan juga umumnya untuk orang lain, orang di sekitar Ibu. Salah satunya bagaimana caranya? Ibu apa mengetahui? Tidak. Nah, caranya adalah Ibu jangan sampai apabila keluar dari rumah jangan sampai Ibu tidak memakai masker. Nah, ditakutkan mikrobakterium dari TB tersebut nanti pada saat Ibu berjalan, pada saat Ibu berbicara, nah nanti akan menular. Jadi tidak tahu kan pada saat bicara atau bersin kan bisa saja di samping Ibu ada teman Ibu atau ada saudara Ibu. Siapa tahu kan bisa menular ya. Nah, ditakutkan seperti itu, maka dari itu pencase dari saya itu Ibu jangan sampai membuka masker untuk di luar rumah.
Atau bisa mungkin di dalam rumah juga jangan boleh, jangan sampai tidak lepas dari masker. Ya Bu ya. Iya. Diusahakan kalau Ibu bisa ya. Kalau misalkan sesekali mungkin merasa pengap, boleh dibuka sesekali. Kalau misalkan ada orang lain, pasang lagi ya Bu ya. Baik, mungkin segitu dari saya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.